Ukulila akuncedi mntakwethu, qina lempilo ayizuhlala inje, iba nethemba ukuba elakho ilanga lizofika. Ungabanaki abakumonelayo kwaye ungaze uthembe nalokuncumelayo. Kukho inhlobo zabantu, abo abanenzondo ngabo basoloko bekucinezela xa uzamayo, abangafuniyo ukubona unekusasa elingcono. Kukho abantu abanothando abakwaziyo ukukunika lonto ungenayo. Mntakwethu, mhla nawe uziva ngendlela esisimangaliso, ngekuthuki oyena mntu kufanele umthembe mnye lowo usoloko uxelela ingxaki zakho, nditsho iimfihlo zakho, uze ungayeki ukumthandaza. Ungadinwa amandla okuphumelela ayeza, nyamezela. Lena yimbongi engaxoliyo, kaloku ubuhlungu buva ngokungaboniyo.